Good afternoon. Aji toh ekta surprise na. Season thik ase. Etu nimite ekta surprise dikho de. Skip nokuri na sai thakibi de, wait kuri thakibi, moi dikhai dibo de. Apni khan sa phale bi ase na nai, aro pai ase na nai, mitha ase na, tita ase na, kina ase apni khan ke bi dikhai dibo, aro apni khan para bi, apni khan la side phale la toh, kunba toh tita bi ase de, kunba kunba jaga la toh na. Etu nimite apni khan la side bi kina ase, moi khan side phale toh mitha ase de koine bi janai di ase, aro skip nokuri na sabi de koine bi janai di ase. Ghor compound khan ase, ena kuri kena yate jabo na rasta te, yate jabo, eneka berabi, etu rasta jabo na, aro camera toh eneka uthaise koile pabo de, sabi, wow, paki na ase, sabi. Plum ase, plum. Apni khan phale bi ase na nai? Kunba jaga la toh tita thake. Hoile bi yate la toh mitha ase de, moi khan side la toh na. Etu ghas la toh mitha ase. Sabi. Mitha, mitha hobo de. Kiman bi bhal dikhi ase na? Kunba toh paka nai, kacha ase. Bishi paki na ase de. Sabi. Wow. Aro etia toh dikhaise, etia toh khai kena dikhabo de. Eman bishi ase. Khaina kina ase sabo de. Sabi toh. Mitha ase de. Bishi mitha ase sabi toh. Plum ase, plum. Bishi mitha ase. Pura pani pani wala ase. Paki jabo na. Mitha ase de. Mitha ase.